ilusión tengo! Ya lo veo. Sí, vamos a ver el Papá Noel. ¡Yupi! Sí, ya lo veo, tesoro. Estoy muy emocionada. Hemos llegado al bosque mágico. ¡Wow! ¡Qué ilusión tengo! ¡Qué ganas, qué ganas! Bueno, vamos a ir primero de todo a recepción, ¿vale? Hola, buenas. Hola, ser bienvenidos a nuestro bosque mágico de Navidad. Como podéis ver, aquí haremos diferentes actividades. Por ejemplo, haréis galletas, tarjetas y muchas cosas más. Ser bienvenidos y pasar a nuestro hermoso bosque mágico. Muchas gracias. Vamos a ver. Es un taller súper emocionante. Hola a todos y a todas, yo soy Mamá Noela. ¡Ay, qué gusto veros por aquí! ¡Qué ilusión! Ok, me alegro mucho que hayáis venido. Papá Noel ahora mismo está muy ocupado haciendo los regalos de los niños, así que yo he venido en su ausencia. ¡Ay, mirad qué pequeñaja! ¿Cómo te llamas? Mimi. Hola, Mimi. ¿Cómo te has portado este año? Yo creo que me he portado muy bien, así que supongo que me merezco regalos. ¿Ah, sí? ¿Y qué le vas a pedir a Papá Noel? Unos patines para patinar sobre hielo. Me alegro mucho. Bueno, no os entretengo más y empezamos el taller de este. En este taller consiste en hacer galletas. Por eso normalmente cuando veis vuestros calcetines encontráis galletitas que hago yo misma. ¡Wow! ¡Qué interesante! Entonces tendremos que hacer nuestras propias galletas. Exacto. Bueno, yo desde el Polo Norte os he traído ya la masa hecha. Mirad, la tenemos aquí y tenéis que amasar, ¿vale? ¡Uy! Que me la he tragado. Lo siento, no pasa nada. Tenemos aquí otra. No te la comas y amasar un poco. Y ahora pues hacéis vuestra figurita que queráis. Y ahora con esto lo podréis, la manga pastelera la podréis decorar como queráis. A ver, yo voy a hacer un arbolito navideño. ¡Wow! ¡Qué bonito os ha quedado! Bueno, y yo ahora la meto al horno y a la salida os las daremos y mirad qué rica su buena pinta que tienen, ¿eh? Por ejemplo, aquí hemos hecho una casita navideña, una estrella y todo lo que queráis. ¿Y tú, pequeña hija, qué vas a hacer? Yo, Javi, vamos a ver qué voy a hacer. Con esta galleta la decoro un poquito y la vamos a hacer. Venga, que te ayude, hermanita. Vamos a ver. Uy, ¿qué me pasa con comerme las cosas? Bueno, tesoro, no importa. Es que a veces tenemos bugs. Ahora sí, vamos a decorar. ¿Tú qué quieres, hermanita? Yo quiero una personita. Vamos a decorártela y listo. ¡Ay, me encanta cómo ha quedado la personita! Me alegro mucho que os haya gustado mi taller y de regalos lleváis un buen caramelo. Habéis sido unas buenas niñas. ¡Qué buena pinta! Y cuidado, que no se os rompáis los dientes. Uy, ¿dónde está el otro aquí? El otro caramelito para ti, pequeñaja. ¡Yupi! Y uno para la mamá, hombre, que un poquito para endulzar la vida, ¿no? A ver, aquí lo tiene. Muchas gracias y disfrutaré el taller, hombre. Gracias, adiós. A ver, wow, mirad qué bonito. Mira, mamá, mira qué bonito este árbol con las figuritas y los regalos. Sí, sí. Ay, mirad, cielito. Mirad los árboles. Qué bonitos son, ¿eh? Luego tendremos que escoger uno que me ha dicho la dependiente. Ah, sí. Wow. Pues yo ya sé claro qué árbol quiero. Yo también. Bueno, venga, vamos al siguiente taller mientras yo le voy escogiendo el arbolito. Cuida de tu hermana, ¿vale? A ver qué árbol. Ay, qué bonito con todo esto. Hola a todas, a todas. Yo soy el elfo de los calcetines. Yo soy un ayudante de Papá Noel y hoy os he venido a hacer un taller súper chulo. Y adivinar qué vamos a hacer en este taller. Unos calcetines para Navidad, así como veis, unos bonitos calcetines para ponerlos en la chimenea y que así Papá Noel os ponga regalitos y todo lo que sea, ¿vale? ¡Qué ilusión! Vale, pues empecemos. Hacemos un trocito de papel. Primero cogeremos, y luego cogeremos esto y luego pensaremos en qué queremos hacer. Podemos hacer a Papá Noel un arbolito, un reno, o una galleta de jengibre o un muñeco de nieve.
esto, escoger el árbol, luego hacemos que tenga nuestra forma y voilà, os presentamos uno súper mono y súper chulo. Venga niñas, podéis empezar a hacerlo. A ver, cogemos esto y esto. Y ahora escogemos lo que queremos, ¿no? Pues yo voy a hacer una galleta de jengibre. Así está bien. Muy bien, precioso os ha quedado. Genial. Ahora pues vamos a hacer otro para tu hermanita. Yo voy a hacer... Uy, no sé qué voy a hacer. Vamos a ver. Yo creo que voy a hacer a un renito, hombre. Por aquí el reno y listo, ya lo he hecho. Estupendos, qué bonitos os han quedado. Hermosos, seguro que Papá Noel os traerá muchas cosas en estos hermosos estos. Luego la salida os lo daremos todos en una bolsita súper navideña. Nos vemos en otra. Ahora podéis ir al siguiente taller. A ver, hola a todos, yo soy otra ayudante. Espero que os estén gustando muchos nuestros talleres. Bueno, pues aquí estaremos haciendo jerseys de Navidad, así como lo hice. Pero bueno, tenemos un problema con tu hermanita, pues de que no le van a caber los jerseys, pero no importa, puedes hacerlo para tu tío, para tu tía, ya sabéis, lo típico que tus tíos te dan regalos. Pues no, pues ahora vosotros le daréis a vuestros tíos, ¿vale? Como veis, está haciendo mucho frío y yo también me estoy congelando. Así que vamos a empezar. Cogeremos la lana y luego nos empezaremos a coser así, mirad. Uy, que no les puedo coger todo esto, que tanta cosa que tenemos que hacer. Cogeremos el macramé y luego escogeremos. Por ejemplo, aquí hemos hecho esta sudadera tan bonita que os la podéis probar, de como si fueras un árbol de Navidad. Bueno, pues aquí podemos escoger el que queramos, así que vosotras podéis hacer el que queráis. Empezar y ya está. A ver, yo voy a hacer un jersey tipo un lazo y voilà. Excelente, qué voz hermoso te ha quedado. Bueno, lo dejo por aquí y os lo damos en la salida, ¿vale? Vale, pues ahora uno para tu hermana, hombre. Le voy a hacer un muñeco de nieve. Así. ¿Te gusta, hermanita? A ver, me gusta, me encanta. Muy bien, espero que os haya gustado mucho mi taller de jerseys. Y nos vemos en otra, ¿vale? Adeu. Hola a todos, yo soy otro elfito de Papá Noel y en este taller haremos decoración de bolas de Navidad. Así como la cogeremos el tipo de color que queremos nuestra bola, luego la pintaremos toda súper bien pintada con unos pinceles que hemos traído, que los hemos hecho desde el Polo Norte, y así podréis pintar todas, escoger el color de vuestra bola. ¿Y tu tesoro? Yo la quiero blanca. Muy bien, excelente elección. Así podréis combinar todos los colores. Toma un pincel y ponte a hacer creatividad. A ver, a ver si así va. Vamos a ver qué podemos hacer. Yo también voy a escoger una blanca. Vale, coge tu pincel. Tu pincel y ponte a pintar. A ver. A ver qué voy a pintar. Perfecto. Vamos a ver qué has pintado. Yo he pintado a nuestra perrita que tenemos en casa. ¡Ay, qué bonita! Por favor, tu perrita. Muchas gracias. Incluso ya la hemos disfrazado de Navidad. ¿Y tu tesoro? Yo he dibujado el logo de Papá Noel. Mira que hay el logo de Avatar World y he puesto un mundo. Porque el mundo de Avatar World me gusta cómo me ha quedado. Espero que la de plástica me ponga un 10. Eso esperamos, a ver cómo salen las notas, ¿eh? Uy, sí. A ver, seguro que apruebo yo. Y tú ya que has empezado con el instituto, ¿eh? Sí. Bueno, pues hasta aquí nuestros talleres, todos estos navideños. Vuestra madre ya tenía que haber escogido el árbol de... Ahora vuestra madre vendrá y si me acompañáis, aquí os podréis hacer una foto navideña. Podéis coger todas vuestras cosas que habéis hecho. ¿De acuerdo? Voy a llamar a vuestra madre. Pues ya está. Vamos a ver. Hola, venga por sus cosas. A ver, los jerseys tan bonitos que han hecho, por favor. Y ahora sí, podréis haceros vuestra foto navideña. Uy, mi sudadera.
Vale, pues aquí pues os cogéis todas vuestras cositas que habéis hecho y tomaros una foto. Vamos a ver, poneros todos juntos, hombre. Y decir feliz Navidad, podéis hacer cualquier pose, hombre, por favor. Yupi, venga, feliz Navidad, hombre. Una feliz Navidad. Y vuestra hermanita, ¿vale? Os tomo la foto en 3, 2, 1. Uy, mirad qué bonita habéis salido vuestra foto navideña entre que os cargáis en nuestro chiringuillo. ¡Wow! ¡Qué bonita! Uy, ¿dónde está la foto? ¡Uy, qué hermosa! Es súper bonita y la podréis colgar en el árbol navideño, hombre. Muchas gracias. Amigas, amigos, si queréis que en vuestros pueblos haya un bosque navideño como este con diferentes actividades, darle muchos likes y suscribiros si os ha gustado este vídeo y nos vemos en el próximo.